Эволдай жібересің өлесің ба е? Бер артқа! Я қайда жүремі, сен жақта орын бар ғой, алға берсек ішкене! Е, басым қатырмашы, кеш артқа е! Е, жүр, не бұл, не ақылесің сен? Е, түсе түсші бер! Е, не болды саған е, машинам... Е, саған не болды, е! Ар жағында қаншама жол тұрған өтесің, бір жерге кетемін. Е, мен былай қарап кетуім керек. Қалай тұрмын сен? Е, ұстама деймін саған. Е, жібере, оразам мен. Мен де оразам. Оразасың ба? Қабылмасын еді. Қабылсын екен. Рамазан айында ораза ұстаған адамға өзге адам дауыс көтеріп шектен шығып жатса, онда оған мен оразамын деп мәселені сабырлықпен шешеді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кімде кім аузы берік болса, жаман сөз сөйлемесін, дауыс көтеріп айқайламасын. Немесе оған өзге адам дауыс көтеріп ұрсып жатса, немесе онымен дауласқысы келсе, ондай адамға мен оразамын деп жауап берсін деген. Рамазан айы мүбәрәк болсын.